Чӑваш Енри мӑсӑльмансен тата тӗрӗк халӑхӗсен чи пысӑк уявне, Навруза паян паллӑ тӑваҫҫӗ. Хӗвел тухӑҫ календарӗпе ку уяв Ҫӗнӗ ҫул ҫитнине пӗлтерет. Ҫут тӗнче хӗл ыйхинчен вӑраннӑ вӑхӑтра Навруза паллӑ тӑвакан халӑхсем пӗр-пӗринпе тӗл пулса каҫару ыйтаҫҫӗ, туслӑ пурӑнма тупа тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре 100 ытла наци пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнать. Вӗсенчен чылайӑшӗ наци культура пӗрлӗхне йӗркеленӗ. Тӗрлӗ халӑхӑн ырӑ йӑлисене пӗлни никама та пӑсмасть. Вӗсен лайӑх енӗсене ӑша хывни чуна пуянлатать. Кашни халӑх тӑван ҫӗршывӗнчен аякра пурӑнать пулин те хӑйӗн чӗлхине, йӑли-йӗркине упрама, аталантарма тӑрӑшать. Уява килнисем те хӑйӗн юрри-ташшипе тӗлӗнтерме тата йӑлисемпе паллаштарма тӑрӑшрӗҫ. Тӗлӗнмелле музыка хатӗрӗсем мӗнле сас кӑларнине илтме май пулчӗ кунта. Навруз сӑмах перси чӗлхинчен «ҫӗнӗ кун» тесе куҫать. Паян вара ҫак куна паллӑ туса тӗрлӗ халӑхсем сӗтел тулли апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ, тӑванӗсене сӑйлаҫҫӗ. Навруз праздника уявлама питӗ нумай халӑх Чӑваш Республикинче халӑхсем кунта килнӗ. Хӑйсен апат-ҫимӗҫӗсене, тумтирӗсене кӑтартма, хӑйсен юррисене, ташшисене кӑтартма ҫак тус ҫуртӗнче ҫак уяв иртет. Уяв питӗ нумай ҫын килнӗ кунта. Ну, питӗ, питӗ хаваслӑ, питӗ илемлӗ ҫак Навруз уявӗ иртет. Уява ытти регионти йӑхташӑмӑрсем те килнӗ. Сӑмахран, Чӑваш Енре ҫуралнӑ, халӗ Питӗрте пурӑнакан Надежда Михайлова чӑваш тумне тӑхӑннӑ пуканесен куравне хатӗрленӗ.